Di porong supi Chephongsajir arong arlopen pining aningkan Prekjam asatlang angdeng chepa ondunsi arong aruba parman man pengke wana bangphu bangphi atum aphan kedamtang preni phai sir kebarni rong isiara ratum karcho patupon ke Charlie anat kang thur ponje phan lapen ke Charlie abangphu bangphi atum aphan ansose aningkiru gunje phan pura aningkan wang satame Chephongsajir village development committee mate thihek pen CVDC atum paturpi ponsi karcho asai dengpon bomlo Lasona taksi pining aningkan satame Prekjam ke Charlie angdeng along me senpen ki undun pagrumpet bangin koira pho bangphu bangphi atum aphan kedamtang preni phai sir kebarni Chephongsajir arong hemtun along karcho patupon CVDC Amaipu Hemchandra Teron Pen Kachapempu Pon Karcho Amailong Biat College Principal Dr. Lipson Rongpia Luhiasar Puaman Pen Chetong Lunsi Luka Charlie Anat Ko Sonsi Paprang Donang Jima Putak ke Charlie Abang Pubang Piatumaphan Bidi Sore Thanteka Asi pining bangke bang korapho heri lo asi nilitum akemangela hello non la puhuya sumar nang Charlie pamipen modak arong nilitum amoyar bung manangko lanchot kali heilong sitame mo alang tuma heri a contribution dunangi lapu alam lo la pentru non la sonyong si ilitum karbiarong along tin sitame lason kiro karcho amai pedora usumar tumana ningrung lo pulutangte ansuse gene Kacharli amo cirung dun po cihung dun po labuson ning the pon lo lasinilitum pining pen ningkan ket krep hoke dutang lo kasong si usumar tuman aning kirung akam pedupon ler lo News report long Sudarinti Karbiano live